Ирон аивады къӕбицмӕ йӕ хайбавӕрд чи хӕссы, уыцы ансамблтӕй сӕ иу у Цхинвалы районы культурӕйы управленийы хайады ансамбль «Амонд». Ансамбль «Амонды» сырӕзтыл ныр сыххӕст ис 45 азы. Фӕлӕ уыцы азтӕ ӕмткӕй ансамблӕн нӕ уыдысты йӕ рӕзты азтӕ. Ӕрбалӕууыдысты нӕуӕдзӕм азтӕ ӕмӕ нын гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ канд нӕ хъӕутӕ ӕмӕ нӕ горӕт не ркодтой раууатмӕ, фӕлӕ стыр зиӕнттӕ ракодтой ирон аивад ӕмӕ культурӕйӕн дӕр. Уыдон хорз зыдтой, ӕнӕ театр, ӕнӕ нывкӕнынад, ӕнӕ аив литературӕ, зард ӕмӕ кафты аивадӕй адӕм ӕххӕст адӕм кӕй нал вӕййынц, уый. Фӕлӕ уӕддӕр фыдгӕнӕджы бон нӕ бацис ирон адӕмы ныфс асӕттын. Ӕмӕ кӕд бирӕ азты дӕргъы нал ӕмӕ нал бадт йӕ гаччы нӕ паддзахадон ансамбль «Симд», уыцы нымӕцы Цхинвалы районы ансамбль «Амонд» дӕр. Сфӕлдыстадон куысты сын хъӕугӕ фадӕттӕ кӕй нал уыдис, уымӕ гӕсгӕ уӕддӕр равдыстой стыр фидардзинад. Сӕ лӕппу фӕсивӕд архайдтой знаджы ныхмӕ тохты, лӕууыдысты постыты, фӕлӕ сын иу фадат куыддӕр фӕцис, афтӕ-иу ӕрбацыдысты репетицитӕм ӕмӕ-иу аивад ссис знаджы ныхмӕ тохы ӕвӕджиауы хотых. Уыдон концерттӕ хастой нӕ республикӕйӕн ӕдде ӕндӕрмӕ ӕндӕр горӕттӕм. Ууыл та дзурӕг сты се стыр сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ, фӕлӕ та фӕстӕдӕр йӕ куыст ӕрнымӕгау. Уӕд уыцы рӕстӕджы культурӕ хистӕр уыдис Тадтаты Юза. Юза хӕрз рӕстӕджы дӕр Цхинвалский район иннӕ районтӕй хуыздӕр уыди. Йӕ кружоктӕ хуыздӕр хуыздӕр уыди, йӕ объекттӕ дӕр дзӕбӕхдӕр уыдысты. Гӕрзанимӕ зӕгъа, уыцы рӕстӕджы ортӕ бирӕ зӕгъӕнцӕлтӕ дӕр уыдысты. Ансамбль уӕддӕр уыди тынг хорз ансамбль. Фӕлӕ уый фӕстӕ мӕнӕ уже хӕсты теттӕ куы рацыдис, мӕнӕ уӕхӕдӕг ӕй хъуыды кӕнут, нӕуӕдзӕм азы фӕстӕмӕ махмӕ хабӕрттӕ цыди, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд иннӕ ансамбль афтӕ ацы ансамбль дӕр пырхи. 2003 азы Цхинвалы районы культурӕйы управленийы сӕргъ слӕууыд Гаглойты Ростик. Уый бацархайдта ногӕй ансамблы куыст йӕ къахыл слӕууын кӕнынӕн. Зын уыд фыццаг рӕстӕджы, фӕлӕ стӕй районы сырӕзт хъомысджын ансамбль ногӕй. Фыццаг хъуыдымӕ ссыдис ӕмӕ зӕгъын, амонд ансамблмӕ, народ, народный театрмӕ, народный ансамбль куыд уыдысты, афтӕ сӕ къухыл слӕууын кӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын уыди. Уӕды рӕстӕджы районы хистӕр уыди Пухаты Инал. Кӕсы мӕ фарсмӕ балӕууыдис. Министр финансов уыди Аза Константиновна, уый дӕр мӕ фарсмӕ балӕууыди. Куы сын бамбарын кӕнын кодтон, что афтӕ хъӕуы, афтӕ хъӕуы, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, районы уыди бирӕ алыгъуызон штаттӕ. Мӕ уыдон дӕр чи зоны хъуыдысты, фӕлӕ сӕ фӕсакрасат кодтам мӕ хӕудон сакрасат кодтам хӕудонмӕ гӕсгӕ сарӕзтам штаттӕ. Мӕ хӕфсы штаттӕ адих кодтам, бирӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ кафджытӕ, кафджытӕ тартырмӕ ластон уый размӕ амонды чи кафыд, уыдонӕй дӕр ма цалдӕр баззадис. Уыдиджы, значит, Симды ансамблӕй хӕсы рӕстӕджы бирӕ рацыдис пенсийы, куыд Джиоты Феликс, Хугаты Хаджумар, Гиви Гобозты, Дыгъуызты Вова, Валери Кокойты, бирӕ уыдысты. Хауш адӕмы куы рбатымбыл ластон, уӕд сӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодтам. Фӕлӕ хӕйонг бакодтам, хӕйонг бакодтам, мӕ сӕр тымбыл ластон. Зын уыди фыццаг бонтӕ, тымбыл дӕр рӕстмӕ нӕ кодтай, фӕлӕ сӕр тымбыл ластам мӕ. Чысыл рӕзти хорз ансамбль. Хорз ансамбль уыцы рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ансамбль дӕр лӕппутӕ сӕ фылдӕр ӕддейӕ уыдысты, хӕстытӕй уыдысты, постытӕй уыдысты. Государственный ансамбльмӕ та афтӕмӕй ӕрбахызтысты, ас лӕппутӕ дӕр афтӕ. Фӕлӕ ӕддӕр куыстам, алчидӕр ӕй зоны, участниктӕй дӕр ӕмӕ иннӕтӕй дӕр. Уыди рӕстӕгмӕ свечкаты имӕ куыстам, рухс нын нӕ уыди. Ӕмӕ ансамбль сырӕзти, патриотизмджы бирӕ уыдис, алкӕйдӕр фӕндыдис цӕрын. Мастер алкӕйдӕр къӕфӕрӕджы сывӕр мизерный ӕхсӕтӕджы уыди, фӕлӕ уӕддӕр патриотизмджы уыдис ӕмӕ тынг дзӕбӕх бахуыстой. Ансамблы кусджытӕн сӕ мыздтӕ кӕд хӕрзчысыл уыдысты, уӕддӕр уыцы рӕстӕджы адӕммӕ бирӕ уыд патриотизм ӕмӕ куыстой зӕрдӕбынӕй. Уӕд расидт ӕрцыд фестивал «Мир Кавказу», зӕгъгӕ. Ансамбль амонды кафтыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой Цӕцӕн ӕмӕ Мӕхъӕлы республикӕты дӕр уыцы фестивалы. Бацахстой фыццаг бынат. Уый фӕстӕ дӕр ансамбль хайадиста ӕндӕр-мӕндӕр конкурсты, фестивалты ӕмӕ иу алыхатт дӕр ӕрыздӕхт стыр уӕлахизимӕ, бацахста-иу фыццаг бынат. Стӕм цау уыдис, ансамбль-иу дыккаг бынат куы бацахста, уӕд уый. Уымӕн ӕвдисӕн сты, цы бирӕ кады грамотӕтӕ ӕмӕ призтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ансамблӕн, уыдон. Иу дзырдӕй, кӕмфӕнды дӕр ансамбль амонд хъахъхъӕдта Хуссар Ирыстоны национ цӕсгом, бӕрзонд ын иста йӕ культурӕ. Бирӕ мӕ бирӕ рӕтты райста хайад фестивалты, конкурсты. Мӕ иу хатт дӕр афтӕмӕй не ссыди кӕнног, фыццаг бынат кӕнног, дыккаг бынат даже никуы уыди, дӕр фӕди фыццаг бынат кӕнног иу гран-при рӕстӕг кӕнтай фыццаг бынат. Союзы кӕм нӕ уыдысты, сурӕттӕ уыдысты, хӕбулӕт нӕ уыди, фӕсарӕнты нӕ уыдысты, ахӕм ансамбль уыди, дзӕбӕх ансамбль. Цард цӕуы, фӕлтӕр та фӕлтӕры ивы. Амонды хистӕр фӕлтӕры ракодтой ӕмӕ сарӕзтой хъомысджын фольклорон ансамбль. Сӕ бынат та сын бацахстой ӕвзонг фӕсивӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыд ног штат дӕр бакӕнын, фӕлӕ уый къухты не фтыд. Уымӕ гӕсгӕ иу штаттӕ адих сты 45 адӕймагыл. Фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕзивӕгӕй цӕуынц сӕ куыстмӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы фӕсивӕд зӕрдийӕ баст сты аивадимӕ. Ну, штаттӕ нӕ фӕкодта, фӕлӕ сӕ ӕндӕр афтӕ у. Чиджы иу штатыл мидӕгмӕ сты сыппӕргӕйттӕй, даже фӕндзгӕйттӕй дӕр, чи дыууӕ, 2 000 мӕрдӕг иса, чи 3 000 иса, ахӕмтӕ сты. Мӕ бакъалени, макъалени ивта. Уыди рӕстӕгмӕ иуджы цинмӕ дӕр ашыди. Мӕнӕ фӕстаг хатт ашыди цинмӕ амондӕй не то авд, не то аст адӕймаги. Мӕ тынг дзӕбӕх кафджытӕ сты уым дӕр, сӕхи дзӕбӕх дарынц, уӕздан адӕм сты. Кафджытӕ та мах дӕр нагӕй поколени та нӕм и нӕуӕгӕй. Мӕн йӕхӕдӕг федтат. Бирӕ фӕсивӕд чи ис, Сӕ бон куыд у руководительтӕн сӕ сӕрабон бирӕ цӕлахъуыд сусуӕн дӕр, едӕн дӕр, Дӕгъысты Вовайӕн дӕр кусынч, сӕ бон куыд у хауйас сывӕллӕттӕн. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ашы ӕвзӕр низ бахъыгдардта. Фӕлӕ уӕддӕр ерын мӕнӕ карантин куы систы, уӕд ӕрын ба алы бон дӕр кусынч, алчи дӕр сӕ бон куы уас кусынч. Мӕ мӕнӕ сӕттӕ кӕнынч, ерын вӕджджан куыд ӕй схонӕм, отчет ӕй схонӕм ӕви концерт хъуамӕ радтой. Алаз дӕр отчеты концерт дӕттӕм ма. Руководитель хӕсгонди сӕхи дӕр тынг фӕнды участниктӕ, сӕмӕй мӕнӕ апрелы кӕрон концерт радтой. Значит, ис ма ахӕм хабар ма. На министра решала бирӕ Зана Виссаровна, Вижу афтӕ зӕгъгӕ, хауси концертмӕ бакӕсӕм ӕмӕ сын кӕд нӕхи зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, уӕд сӕ Казахстанмӕ дӕр арвитдзысты. Уый уже хорз хъуыддаг у. Ансамбль амондмӕ зӕрбостӕн фӕддасуазджытӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццылӕй дӕр-иу мӕ кафыдтӕн тынг ссыдис мӕ зӕрдӕмӕ ирон кафт. Тынг мӕ цымыдис кодта. Скъола куы фӕдӕн, ӕдосдӕн ахуыр кӕнынмӕ мӕ уым дӕр кафыдтӕн ансамбль Горицы. Ахуыр куы фӕдӕн, фӕстӕ ӕрсыдтӕн ӕмӕ не зонын семӕ, фӕлӕ фӕстӕмӕ уыцы ансамбльмӕ ӕрбосыдтӕн. Стӕрхуызон мын сси мӕн афтӕ, мӕ куыд дыккаг бинонтӕ, афтӕ мын систы ашы адӕм, ашы коллектив. Тынг адджын куыстджы кӕнӕм кӕрӕдзи боргӕ. Раппӕлинаг у ансамблы къухдариуӕггӕнджытӕ Санахъоты Сослан ӕмӕ Дыгъуызты Вовӕйы куыст. Сӕ дыууӕ дӕр сты, ирон аивад зынаргъ кӕмӕн у, ахӕмтӕ. Ӕмӕ архайынц, кусынц, ӕнӕвгъауӕй дӕттынц сӕ зонындзинӕдтӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Махмӕ цы ӕвдӕм къласӕй 11 къласмӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр уыдон сты, студентты дӕр нӕм ис. Ис нӕм ахӕмтӕ, ам чи кафыдис, Ямоны ссардта, чындзы ацыдис, иннӕ мойы хабар ус ракуырдта. Фӕстӕ сӕхӕдӕг фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхтыстӕм кафын, ме рын дӕр кафынц. Уый мӕнӕн дӕр бирӕ ӕнцондӕр у, дӕ фарсмӕ раздӕр чи кафыди, мӕ куыст мын чи мбары, кӕрӕдзи чи мбары, мӕ сывӕллӕттӕн дӕр ӕнцон у. Ома мӕ ныхас куы зӕгъын байдайын, мӕн афтӕ равдис, афтӕ равдис мӕ чызджытӕ фӕкӕсут лӕппутӕ мӕ сын бавдисын байдайын, хорз у, иу фӕлтӕр у. Айдагъ ӕз нӕ, фӕлӕ дзы бирӕ ахуыргӕнджытӕ ис нӕ Хуссар Ирыстоны дӕр, уыдон сывӕллӕттӕ дӕр айрӕзынц скъолаты. Стӕй махмӕ ӕрбацӕуын байдайынц, дарддӕр адӕм цы нӕ бон у, уый ахуыр кӕнӕм. Афтӕ зӕгъон, мӕ сывӕллон, сывӕллон куыннӕ вӕййын байдайы, сӕттӕ дӕр вӕййын байдайы. Бирӕ хатт вӕййын байдайынц мӕ уӕнг, иу дӕр уӕнгӕй расайгӕ о, афтӕ ныхасӕй, уӕнгӕй схъомыл стӕм, цин кӕнӕм, алкӕмӕн дӕр уырысон ныхасы двор, кӕрт. Ӕрбацӕуын байдайынц, ам адӕймаг куы бафӕнда кафын, уӕд рауайдзӕн кафӕг. Афтӕ нӕ дзурын, ӕмӕ мӕнӕ уӕллаг къӕпхӕнты нӕ академион курсы ансамблты фӕкафы, фӕлӕ ӕндӕр мӕ тынг фӕнды мӕ ирон адӕймаг, ирон чызг йӕхи фылдӕр хъуамӕ зона кафын. Уымӕн ӕмӕ вӕййы чындзӕхсӕв, вӕййы бӕрӕгбон, вӕййы гуырӕнбон, бирӕ хорздзинӕдтӕ вӕййы бӕрӕг хорздзинӕдтӕ макуы ма суӕд. Ирыстон ӕвзонг фӕлтӕр куы рахиза ӕмӕ ирон кафт куы ракӕна, ӕмӕ хуыздӕр мыггагӕн дӕр, хӕдзарӕн дӕр, сыхӕн дӕр, кӕртӕн дӕр ӕмӕ адджындӕр нӕ вӕййы байдайы. Йеддӕмӕ алкӕцы сыхаг кафт дӕр хорз у, фӕлӕ фыццаг хатт, фыццаджыдӕр дӕхи кафт куы нӕ уарзай, дӕхи кафт куы нӕ ракафай, уӕд цӕй ирон у? Мӕ ансамбль хуыйны Амонд. Мӕ иууылдӕр мӕ хъӕбултӕ, мӕ кӕстӕртау чидӕриддӕр сты, айдагъ уыдон нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Хуссар Ирыстон сабаты дӕр иугӕр амондджын уӕд. Уымӕ мӕ кӕстӕрӕн йӕ сомбон хъуамӕ хъуыды кӕна хистӕр дӕр, руководитель дӕр, йӕ бинонтӕ агъай дӕр, кӕм ахуыр кӕнынц институты дӕр, скъола дӕр, уымӕ кӕстӕрыл куыд нывӕрай йӕ сӕры зондыл кафтӕй дӕр, ахуыры дӕр, йӕ сомбон дӕр ӕгъдаудзинад. Молодежь нӕм хорз молодежи кусын сӕ фӕнды, ӕз дӕр иннӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ нӕхимӕ концерт нӕ фӕнды родты ӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи. Гыццылӕй фӕстӕмӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ кафын. Мӕмӕ гӕсгӕ ирон кафтӕй хуыздӕр мӕ рӕсугъддӕр ӕндӕр ницы ис. Ирон адӕмӕн сӕ туджы ис. Ардӕм куы рбастон ансамбльмӕ, уӕд мӕ бафӕндыдис ӕмӕ уым нӕ ахуыргӕнӕг дӕр у тынг дзӕбӕх. Ансамбль амонд ӕххӕст у музыкалон инструменттӕй, кафӕн дзаумӕттӕй. Фӕлӕ раздӕр куыд уыд, афтӕ ныр дӕр тыхсынц, артисттӕн штаттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уӕд. Штаттӕ хъӕуы зонынц хицауад дӕр, министрад дӕр. Фӕлӕ абон ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ йӕ куы зонин, что же искӕнӕмӕ хицауадӕй штаттӕ райсай, уӕд мын ӕхсӕв дӕр нӕ уаид, бон дӕр нӕ уаид, фӕлӕ йӕ зонӕм, алчидӕр ӕй зоны, что штаттӕ нӕ хицауады аразгӕ дӕр не сты, нӕ. Уыдон сты уже суанг Уӕрӕсе аразгӕ, ӕмӕ цъус зӕнгонд у. Науи хицауадӕн ӕз стыр бузныг зӕгъын, сӕдӕриддӕр нӕ хъӕуы музыкалон инструментӕй дӕр, дзаумайӕ дӕр, иууылдӕр, алцӕмӕй дӕр нын сӕ къух фӕкӕнынц. Дзаумайӕ дӕр сух не стӕм, музыкалон инструментӕй дӕр сух не стӕм. Алцыдӕр нӕм и, ӕрмӕст хӕусы Мыстӕ цъусгай стауи тыххӕй, ӕндӕра иннӕ мыстӕн дзӕбӕх куы уаиккой. Уӕд ӕз афтӕ хъуыды кӕнын мӕ иу азмӕ, дыууӕ азмӕ ансамбль Экохолослави тынг мӕ гӕнӕнимӕ дыккаг государственный ансамбль дӕр фӕзыни там. Фӕлӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын мӕ хицауад дӕр, нӕ президент дӕр хорз ӕркастысты аивад. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ районы культурӕйы хайадӕн йӕ куыст ансамбль амондыл кӕй нӕ банцад. Йӕ дӕлбар ма сты адӕмон театр, вокалон къорд «Ирон фӕндыр», сывӕллӕтты вокалон ансамбль, хореографион ансамбль «Малусӕг». Сӕ куыстмӕ стыр бӕрнон ахаст дарынц адӕмон театры артисттӕ дӕр. Бирӕтӕ мӕ фӕзурын байдайынц. Мӕнӕ ӕрӕджы дӕр хурнисӕй зыдтой, нӕ дам гӕнӕн дам нӕм театр ӕрбахӕссат. Жаовӕн байдайынц, Знауровӕн, Ленингоровӕн байдайынц. Мӕ вообще мӕй кӕронмӕ, мӕнӕ апрель кӕронмӕ уыдон дӕр сравзӕрсты. Это спектакльтӕ ӕвдисдзысты уыдон дӕр. Ис хорз коллектив сты. Сӕхи дӕр фӕнды кусын, сте сӕ фӕнды хъӕутӕм цӕуын дӕр. Вӕйн бойдӕ афтӕмӕ чидӕр зивӕг фӕкӕны, чидӕр куыд фӕкӕны, фӕлӕ уыдон ахӕм ничи иууылдӕр сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ куыст кӕной. Сӕ куыст уарзынц афтӕ. Зӕгъӕн ис, арфиаг куыст кӕнынц районы культурӕйы управленийы дӕлбар сфӕлдыстадон коллективтӕ се ппӕт дӕр ӕмӕ сын нӕ цӕст уарзы стырдӕр ӕнтыстытӕ. Ансамбль амондӕн та ацы аз юбилейон аз у ӕмӕ нӕ адӕмӕн се сфӕлдыстадон архайдӕй ноджыдӕр хӕссӕт амонд ӕмӕ хцондзинад.